Tising bu neriamar kisom kisom rene sena chi kili mili ling aguju kada. Endo neliya sabin likana sanagom dostur ando ol padaw ando uwa ta kore bu jagar unung batiya, au nel unung batiya, enen kan kono ko ling aguju kada. Mar endo bu neliya tundu jong nen kono re esu bugin bugin kono ko chi okona bu chirgel kada, okona kabu chirgel kada, inkan kono ko ling aguju kada. Mar endo pure ka gadi kete arpa bu leliya. Endo ungkui mar. Endo mar 1 number re mena kono, okon porom rebu jaduriya? Endo okon porob rebu jaduriya? Empa hanal kul akana option re. Chilike? Ma re mena mage, a re mena ba, ui re mena hero, do yu re mena jomnama. Do okon porob rebu jaduriya? Endo nenria sari hanal ba tana pena, a re mena ba re, chi ba porob re bu jaduriya mente. Do arpa bu leya mar 2 number re kono bu leya. 2 number re kono abena bantana. Post office do ho hayam te chena bu mita? Endo post office do ho te chi ho bhasa te chine bu mita abu do? Chilike? Empa re mena, ma re mena pid bu mita, chi a re mena dak ora bu mita, chi ui re mena punchu ora bu mita, chi yu re mena sasan mutul bu mita. To chine cha bu mita? Endo nenre abena sari hanal ba tana, a re mena dak ora. Dak ora bu mita. Okona chi dak ko jana re bu na barsing do cha eroge chiti ko bu em kuliya, chi jana bu jagar kuliya, ya to jana bu em kuliya, enrege bitana abu punchu ora rege, punchu ora men dak ora rege. Jana re bu online e chi jana bu apply rio na rio, ᱰᱟᱠ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱷᱤᱴᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ post office ᱫᱚ ᱰᱟᱠ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, 3 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 3 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱡᱽᱭᱟ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱨᱟᱡᱽᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱩ ᱟᱭᱩᱢᱮᱰᱟ, ᱨᱟᱡᱽᱭᱟ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱪᱟ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱪᱤ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱫᱚ option ᱨᱮ ᱵᱩ ᱥᱟᱞᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟ, ᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱲ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱰᱟᱠ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱧᱪᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱩ ᱨᱮ ᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱭᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱩ ᱵᱤᱲᱟᱹᱣ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮ, ᱵᱟᱫᱟᱵᱟᱫᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮ, ᱱᱟ ᱵᱩ ᱩᱲᱩᱜ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱯᱟ ᱵᱩ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱨ᱾ 4 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱩ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱨ ᱟᱨ ᱯᱟ᱾ 4 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ᱾ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱠᱚ ᱵᱩ ᱦᱚᱵᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱮ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱛᱮᱫᱚ? ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱢᱯᱟ ᱵᱩ ᱥᱟᱞᱟᱭᱟ ᱪᱤᱞᱤᱜᱮ, ᱢᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱲ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱰᱟᱠ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱧᱪᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱧᱪᱩ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱫᱚ ᱯᱩᱧᱪᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱵᱩᱲᱩ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱛᱟ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱵᱷᱳᱴ ᱵᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱨ ᱯᱟ ᱵᱩᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟ ᱢᱟᱨ 5 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱩᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, 5 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱩᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 5 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱨᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? Okona parkand apan apana parkand bu meniya. Endo en parkand do Ho hayam te chine bu mita, chi Ho bhasa te chine bu mita? Chilike wa re mena pir bu mita, chi a re mena dak ora bu mita, chi u re mena punchu ora bu mita, chi u re mena raij bu mita. Endo nenra abena sari anal baotna, a re mena pir bu, a chi wa re mena pir bu mita. Kudur keta cha pancha do pir bu mita. Arpa bu lemar. 6 number re kono mena. 6 number re kono bantana. Pin code number do Ho hayam te china bu mita? Endo pin code mente do bu ayum ende sabin re. Endo pin code do Ho hayam te chine bu mita? Pin code number do Ho hayam te chi Ho bhasa te chine bu mita? Endo nenre hanal ko latar pa ulakana chilike wa re mena leneka angka, chi a re mena pin angka, chi u re mena kokon angka, chi u re mena china angka. Endo nenre sari hanal baotana bena. Ui re mena kokot angka. Pin code do kokot angka mente bu mita. Ur keta cha. Arpa mar kono bu leya. 7 number kono bu leya. 7 number kono bantana. Bhugol do Ho hayam te china bu mita? Bhugol do esu pure bu padhao tana, chi bu padhao ada. 6 class ete, 6, 7, 8, 9, 10 inpa kal do nen bhugol nutum puti bu ayum ede. Endo nen bhugol do Ho te chi Ho hayam te chine bu mita? Chilike nen para ulakana hanal ko, wa re mena bhugol bu mita, chi u re mena pitike bu mita, chi u re mena itihasa bu mita, chi U re mena'a, ka ge ol bu meta'a. Endo nen rea abina'g sari anal hoba'a tana, U re mena'a, ka ge ol bu meta'a. Bhugol do ka ge ol bu meta'a. Arpa mar bu leya kono'o. 8 number kono'o bu leya. 8 number kono'o abina'g hoban tana. Ong chiti re chiken onga mena'ñe? Do ong chiti okona Borong Jumpe ko paɗaw re, atayar jati re bu paɗaw ye ong. Do en chiti re chiken onga saru ekana chi, chiken onga mena'ñe? Endo mar, nimpa hanal kul akana option re, pusalai chili ko ma re mena'a. Jata bonga. Jata bonga chi janta bonga ol taikana ono. Ka ol ena. Janta bonga, chi A re mena'a churdu bonga, chi U re mena'a marang onga, chi U re mena'a sing onga, chi sing onga. Endo nen re abina'g sari anal hoba'a tana, A re mena'a sing onga. En men chine chi sing onga chiken men bu metai chi sing bonga meno'a tana. Endo ar do mene tabu bongaya menteya. Sing na bar sing do bu okon ko bu chirgele kada. Ena ko do ong men le te ko bongaya. Chire chi ong do sing bonga tana, nutumi tana chi. Sing bonga kaji ketre ong men ketre kaji sing bonga nutum ringa ki mente. Ar do bonga tan ko, ayume ko, ching jana ko kaji lete, mar sing mer sing bonga ko mene chanab te. Abu side, nen ong bu kaji ki tege, age nutum ringa menteya. Okon ko chirgele kad ko do inka ko bongaya. Endo mar, inage ong do, ong redo sing onga mena'i mente. Arpa mar bu leya, 9 number chi rea, 9 number rea kono'o bu leya, 9 number rea kono'o re mena'a, ading re bonga ken pu sakam ko okon rebu, nina eta'g ge ol keda, jara'a ol keda, eda'a mente onang ᱮᱧ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱚᱞᱮᱱ, ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱵᱚ ᱮᱲᱟᱜ ᱟᱭᱟ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱵᱚ ᱮᱛᱮᱪᱟ, ᱮᱲᱟᱜ ᱟᱧ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱨ ᱮᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱨᱮᱵᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱲᱟᱜ ᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱫᱤᱝ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱱ ᱯᱩ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱵᱚ ᱮᱲᱟᱜ ᱟᱭᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱵᱚ ᱮᱲᱟᱜ ᱟᱭᱟ? ᱢᱟᱨ ᱵᱚ ᱥᱟᱞᱟᱭᱟ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱸᱫᱟ ᱨᱮ, ᱪᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱟᱲᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤᱣ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱵᱤ ᱨᱮ, ᱪᱤᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱲᱚᱯᱚ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱵᱚ ᱮᱲᱟᱜ ᱟᱭᱟ ᱪᱟ? ᱱᱮᱱᱰᱨᱟ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱵᱤ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱨ ᱛᱩᱱᱰᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ, 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱛᱩᱱᱰᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ, 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ᱾ ᱜᱚᱱᱚᱭ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱨᱮ ᱨᱚᱣᱟ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱵᱩ ᱠᱤᱭᱟ ᱟᱫᱨᱮᱭᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱜᱚᱱᱚᱭ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱨᱮ ᱨᱚᱣᱟ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱵᱩ ᱠᱤᱭᱟ ᱟᱫᱨᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱯᱟᱣ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ? ᱢᱚᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱤᱭᱮ ᱢᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱟᱭ ᱢᱟ ᱨᱮ, ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱤᱭᱮ ᱢᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱟᱯᱮ ᱢᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱬᱮ ᱢᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱯᱟᱸᱪ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ 10 ᱢᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ 10 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱤᱭᱮ ᱢᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱯᱮ ᱢᱟ ᱨᱮ ᱨᱚᱣᱟ ᱫᱚᱵᱚ ᱠᱤᱭᱟ ᱟᱫᱨᱮ᱾ ᱫᱚᱵᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱨ ᱱᱤᱢᱤᱝ ᱱᱚᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱱᱚ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱬᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱛᱮ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱛᱮ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱵᱚ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱨᱟᱭ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱪᱤᱱᱮ ᱜᱮᱵᱚ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱮ ᱵᱚ comment ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱤ ᱜᱟᱹᱞᱤᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱤ ᱜᱟᱹᱞᱤᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱜᱟᱹᱞᱤᱫ ᱵᱚ comment ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱤ ᱪᱤᱱᱮ ᱜᱟᱹᱞᱤᱰᱤᱭᱟᱱᱟ, ᱟᱸᱰᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱯᱟᱞ ᱡᱤᱵᱚᱱ channel ᱠᱟᱵᱚ subscribe ᱛᱟ ᱫᱚ, subscribe ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱱᱤᱠᱟᱱ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱛᱮ, ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱪᱤ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥᱟ ᱪᱤ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ particle ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱞᱤᱧ upload ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱤ ᱵᱚ upload ᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱮ ᱠᱟᱜᱟᱲᱤ ᱠᱮ ᱱᱮᱱ ᱵᱟᱯᱟᱞ ᱡᱤᱵᱚᱱ channel subscribe ᱛᱟ, ᱟᱱᱛᱚ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱫᱟᱭᱮ, ᱱᱤᱝᱠᱟᱱ ᱯᱟᱴᱤ ᱠᱚᱵᱚ ᱮᱛᱚ ᱫᱟᱭᱮ, ᱪᱤ ᱱᱤᱝᱠᱟᱱ ᱥᱮᱭᱟ ᱠᱚᱵᱚ ᱱᱟᱢ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱥᱚᱢᱵᱚᱱᱫᱷᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱴᱤ ᱠᱚ ᱪᱤ video ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧ upload ᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱮᱱ channel ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱫᱟᱭᱮ, ᱵᱚ ᱮᱛᱚ ᱫᱟᱭᱮ, ᱣᱟᱨᱟᱱ ᱪᱤᱛᱨᱚᱞᱤᱯᱤ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱟᱸᱰᱚ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱠᱚ, ᱪᱤ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱥᱚᱢᱵᱚᱱᱫᱷ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱮᱛᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱮᱱ channel ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱢᱟᱨ ᱯᱩᱨᱮ ᱠᱟᱜᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾